Omo, guys, wetin dey happen? Davido, wetin dey sup? Wetin dey sup? Ah ah, guys, we no know wetin dey happen to Davido, because we dey expect im comeback since last year after he lost im son Ifeanyi. We dey expect say he go come back online, begin dey do im thing, you know, as artist wey him be, begin dey give im fans the vibe, you know, but we never see am. Only for him to come do wetin come put everybody now in suspense. Everybody now, many of Davido fans dey in confusion. Some no even know wetin dey happen. Some think say, ah, Davido don go, he never go, abi he don kpai, abi wetin dey happen? Because Davido just keep us in the dark. Guys, I go yarn una wetin happen, but thank you for joining me again on this broadcast. And before I go talk wetin happen, no forget to follow our page, like our videos, share this video, because wetin I wan talk, e don keep many people in a state of numb. Some people now, their mind, we no know wetin dey happen to Davido. Davido, Davido, ha, Davido no try am o. So guys, Davido, wey we all know as OBO, just recently, because we never hear of Davido for a while now, we never see Davido, you know, im social media presence no dey as active as im dey before he lost Ifeanyi. But recently, we just see say Davido just come online, delete all im post. For now, tell me, guys, wetin you think say that thing mean? Person just come delete im post, all im post, all im pictures, thousands of pictures for Instagram. Im flush all of them, just leave three, just leave three. And now, guys, people come dey surprise. Ah, wetin dey happen? Even this girl, man, this girl, okay, just watch this girl video. She herself, she dey cry. People dey feel the pain, say wetin dey happen, because we no expect Davido to leave, you know, the limelight just like that. He no suppose just, at least, for drop message say, oh, maybe I dey come back, or I wan go, you know, make I go chill small. At least just make we understand and know wetin dey go on. But guys, just see wetin this girl talk. Guys, Davido is online. He's deleting his posts. He's deleting his posts. Davido, please. Davido is online, guys. Please, Davido, Davido, say something. Davido, even if it's shake, even if it's just one word, say. Alright, guys, see, even me sef, I dey feel for her, because we no know wetin dey happen. Im delete im profile picture, delete all im post. Wetin dey sup now? Davido, wetin dey sup? Davido, say something, make we your fans understand and know wetin dey go on, because now it's no more a joke. We no know wetin dey happen. It's no longer a joke. And not only that o, even im logistic manager wey be Israel DMW, him ma too don follow do the same thing. Him ma don follow delete im post, delete im, come even clear im profile picture. Wetin dey sup now? Even Asake, Asa Asika, and also Bobo Aduwa wey be Ajudua wey be Davido manager and lawyer, dem ma too don follow do the same thing. I come dey see na wetin dey trend be that, na to dey delete picture and delete profile picture. Me too, I go delete my own profile picture o. I no know if na the normal trending thing be that or na wetin Davido. Oh, and see, guys, me sef, I don tire. Me, I don tire, because I no understand the kind thing wey Davido dey do. E no make sense now. E no make sense. So na the thing we just say, mo just tell everybody, because now Davido is no longer active on social media. Na the ball game be that wey we understand say Davido has left the social media, but I dey fear make him ma no go leave, you know, leave im normal work o, because Davido na one of our major star and na one of Naija glory. Make him ma sef no go say, I no wan dey sing again. Davido, if you try am ba, I go do juju for you, but you go come back. I go carry you go Oduduwa. I go carry you go Amadioha too. You go come back by fire by force, because I no understand wetin you dey do. Which kind of play be this now? You just comot. You just, so we wey dey follow you now, so now we dey follow ghost. We no know. We dey follow person wey no get DP. We dey follow you. See, Davido, no try me o. Davido, no try me. You better come back, or I go go on Amadioha, I go carry you come back on social media. So guys, na wetin dey sup be that o. Because wetin Davido don do now ba, e don leave everybody on suspense. Though Israel talk say im dey come back, say e wan go, say e wan start afresh, but at least e for drop something now. E for drop something. I can't just believe wetin Israel talk until Davido use im own mouth talk am. But Davido no talk anything. But well, even Funny Bros talk say maybe he wan just come back start afresh. But well, guys, make una chook mouth for the matter. Maybe you know wetin really happen. But me like this ba, I no really know wetin happen. I no know why Davido go do that kind thing. Na him don leave us as followers wey him be. Now we dey follow ghost, we dey follow person wey no get DP, wey no get picture sef. So guys, na the matter be that. Make una share this video, make the video go round, go round. Share the video, comment, and also like this video. And for those of una wey stay with me to the end of this video, thank you very much. Our followers, I hardly cut cap for you now. And if you no dey follow our page, if you no dey follow our page, biko nu, dey follow our page so you go dey get better better updates and gist like this one. Thank you for staying with me. God bless you.